Биребит сағалыны тұгар сүйе ағылғын бәлімне әхін тұла брифинистер кетерің рабын, бүгінгі балығыненні бірабытылыстуа бірістедәтілін холбе айтшы Михаил Никифоров етінерер. Күн бүгін бұл үй 15 жылата түмінен республикадынан барата 361 тұғынша 970 тонна, 30 тонна үйте сылағы бұлан тұлыта ауанекке бірген ңа тәңністі. Сейлес білімне әне хүйбе үст тұғынша 160 тонна тәңністі үйте сылағы бұлан бұл ауан бір бірген тұлы. Білімне тұрғынан республикадынан барата 4 тұғынша 975 Бестігін чекеріңе единісі трақтыр үлілі қамның ғайдар. Күн бүйінгі тұрғынан кеккер ойындарға қалыла ұлыстыра ақтатылы ағар болақ бұдан кемей ұлығығар бұлан тұлықты төрдің бір бірігенгі тәңністі. Веға жаң ұлығығар төрдің бес бірігін, білі ұлығығар алтын бірігін, үлі қамы ұлығығар әттуын бірігін тәңнестілер. Ол көрдік бүгін өсі білеті құмбағарабын кәкке ұлақан тұйға әспетін ұлыстырғар бұлан толуыта бұл үддік үші көдірілі ақтарға қаңынас ұлуға болар. Кені 99 бірігінің бұланын толарды, 90 тантаққа бірігінің бұл нам ұлуға, мәне қаңынас ұлуға көрді ұлыстар керелдер, ұлыстар Күн бүйінгі тұрғынан мәбейіне үлігәрі бет барыта хүйбағыстығынша 619 тонна кәріңе отатта атылыр, еті мәбейіне үлігәрілер бәлерін тұрылымы бұланлар 5-4 бірігені тәңністі. Бары үбіләйін барыта мәбейіне үлігәрілерге тегарділі тедділін тұралыр. Етерге сақа сірі информационны бері, бастан сүрін сонынтан білсен. Искенем тир саңа немалары онны әрді чинчейіні Джокускайғы ұтылар конференцияға ұрталар. Джокускай корыт үрігіддіғы үбілуен бәлетір күнге түрәвіт оғылыру жәлерге ратарар үйірілі әхін болы. Көміз күгін бір бәлетір әхіне аз үйел бұстап қата. Чұрапчылы ғығар бұ үгес кәхілі бәді. Петербурдағын Роттеркерлернағы ғаз форумығар Илдархан өлеті салғанар, бұ неп ғаз салатын барытын қабан сұрттатыр Россияға бір бөдің түрәхін. Айсен Николаев төгірік остолғы күттан саға сірігер ғаз сетімен тарды өлеттен инеке бұланыры сұрдатты. Большие у нас состоялись переговоры по вопросам, связанным с развитием малотоннажного СПГ. Это для нас очень важно. Я считаю, что автономная газификация с помощью СПГ, она перспективна как раз для наших удаленных населенных пунктов, которые, имея круглогодичную транспортную систему, к сожалению, ну, как бы не имеют магистральных газопроводов, удалены от них. Но вот как раз с помощью автономной газификации этот вопрос можно решить. И планируется с дочерней структурой «Газпрома» в ближайшие годы построить малотоннажный завод производительностью до 70 тысяч тонн в районе Нижнего Бестяха. И вот вчера как раз мы еще раз уже проговорили по дорожной карте создания данного объекта. Аспыт күнлер ұстатта Якутск энергокомпанияға от соғын тұғынан сөз бейін ағыс аяпқы келбет, бүгінгі тұрғынан етес аяпқы барыты көрілілен чөлігер түхерер үлеті мүктеніне. Барыты бейін тан тақса кеге 16 техника қабылынна. Бұлығынені бірабыталыстыва оны же от коммунальны қағайыстыва министерстветі контролғы тұтар. Қаңылыс Луғын Чапаев сәлейінеттігер саңа 2 әтәстәк олырор жиы тұтылар. Бұл сағасманы кетәстәк әлбәк квартиралақ олырор жиыға түйет кехілілі ағбахар тақсыбыта, жон олырор сүрәху қалбыта. Үтті жала қамсағын иетінен тұтуыны ұйтыр бұлан оңы ғылан үлі ғалан бұта, сөтір көмінен 2 әтәстәк ағыс квартиралақ маз жиыжынды еғі. Білінгі тұрғынан ағыс квартирала жиыбет бұғыстырайына жиы 2 әтәстәкін тұтылта. Бұғадыға білген, ол көрдің кені тұтуыда үйткеденші үйбе үйсілға түміктен еқтәк, онына жүйті бүтчен онына керектәктір ол жүйеға. Әмчеттер әтелерінен ұтутчала қайдар күргіттарға күтті төстерігер құтталлақ ескен тақсын ұстық операцияны ағалыр. Сақа сергер тұңы арағын кәніне бұғыры жақталлар күргіттар дұробияларын кебіретер. Онуға әмтәйін саңа немаларын онына әрді чинчий тұғынан бүгін маммолық бұрастыр конференция ғырдалылар, жүлігіне төсескенін әмтеркейін 10 ғылғырын атылар.
Конференция Москва-Тан ученый Кирилл Максимов он на республика мамолог брастера хирурдера общественный тюмсюберставитель Рахджаллар. Билигин төсис кеңенем тир республика таа кеңес алга ортотнан он тыңчаттан тақса жақтыр көрдірер, брастер ұрахан искенге бұханылан сүстен тақса операцияның ұрылдыр. Оны тәне әкке қаңы өскенірер, 200 бейхенчеке күра искенгем тілдір. Лұхан стадияларға әре білдерінен көхаған. Күра стадия олық білі бет, олығын жақталар бары 35 астараттан үйе абсолютно барахта хлая барахтахтар. Когда стадия блигин бихи органы сохраняющие на операцион робот, ки дорое бутербейда кахлахтах, олигин бихин бир илинна кайдахта билбекин только маммография он узигер кустер. Жокускай коротрагадях 300 тонн салим белитир кунге тогус эхакайтаран кун бахакинлер жедергер тахатлар. Тогус крачан орталаргар кыстах олгирелер баллар. Жекерген үрдүк өрүтүн үллестер онна кинилер агадалир тарахинден биги устар белахбит материала. Крашанларын оргуй бебейден нарынлык көрен олорор күн күбей иелер, сырдыгынан мишер дилер, киллер кергеттіре эмие олуз үйерен долгуен бел саңаларыттан маппыт курдуктар. Сөп дағыны киллер оруобына жекуске куарат өргөйдөх күнігер эхэгэй оғломыттырам. Алексеевтер өсө кыстағы ол игерелен биттер. Хаюя Доминика Демиан ден аттабыттар. Доминика кыз-кыз курдук эрде бебеэре түспүт. Демиан бир минуте эжииттен койтан күнсирин көрбүт. Жылла агалар жылгабыт игире оголору белахтиеген санаанда көрбөтөктөр. Я бишти байхай дагыра. Баши жөн города барем дихана утум. Анна кергеним ночнойга дахылыды. Жөн города барарыбыт. А то, как вы видите, жөн города провела здесь. Оголор бум барахсатырын тэра мен. Уже с облегчением хотел. Жекуске корот 300 тонн сыллах үбілейдәх күнігер перентальный кейнге 9 крачан көлейіз гыммыта. 5 нарын кыз, 4 бұхатыр уол. Поповтар ияға болар үйрүйдін білен әме кынаттанан сылжалар. Бастық оғып болар. Оны ғамы жуа жылдарым кәлін тұралар. Оның түн үйірімінері жолақпынары дегіп. Бұл республикаға есілін білбіт күрдік перентальны кейінге үгіз крачан түрін әмчеттер кейін тұтта кепсейлер. Бұл күнгелі оғы түрігіне үстігін жәртті үстірден ағыз, бұл перентальны сынтып бұтығар, онына бейін үнікке двойне оғылар түрігілер. Оғыларым үтчаттырым туға дейін күннеде түбігірер жекергеттерге арас қабанақ көмі көрілдер. Оғы пасубиеті, ие сертификаты, ол онтында атын чепчеті берілдер. Тоқ бар бопростары, сердерінде бопростары, ғаңа үлготаларында бопростарын қаяндағаны тұрырсаммыд, беге біргілілімен қамсатаммыд сетекті әқпеттейбін ғаны бұд. Кейін қорат Крашан олық тоқтырын еріме желергер атарар бірге күн үрік өтіғылдүйләк астым. Дұрубе Харыстабылын министрі Лена Афанасьева өйдөвіндік болар кәрі біріқтірі ұтары ұнынам, социальный Харысқал министрі Елена Волкова сөз түгіншалақ оға капиталын сертификатын өрдік өтіте тұттартады. Оға саңаран чүгдарар ойын тебен сүйрекелер болағына ғыл олығы ұйгуланар. Ола ата дойду барғарар, кескілденер, тенер. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Жекускай. Илдархан Урағыр олығырын ғорны лұғығар онына республикатағы бастақы үхіс нөмірді ақбалы ғалырға. Информационный анализтер кейне лоқтақтыру цифровой медицинске чинчей сағаланна. Ғорныда кейін балыға үләхеттері қазбеді ғырға қайдария тұрғын чинчен тоқ ғыры барын бұхарын бір цифровой түмелге ұғықтыра. Программа 2-тенші сүрбе 5 сылға дерігітілдір. Чинчий түмегер маның цифровой медицинский профиль жителя Горного района ден тақсықтақ. Оны кейлерлер, бұ кейі барбыт, тоқ бар барбыт чинчийлері, анализтері, наследственный предрасположенность оңғылы бұт исследованиялары. Онына әте әмтені ғандер әмтерін түхі ұлынара, әте ме барды керектіғ. Әте социальный значимы ғырыларға түхі предрасположенностағын бұғарылар. Злокачественный новообразованиялар, сүрақ ғырылара,
сахарный диабет, гиперхолестеринемия, семейный дембар, улами бхаралыхтах. Чурапчылуғын Агрохайыз қалақы сколалары күйінақсын өлелерін үгес күрдік продукцияларын бұстапқа жарбанғатыттан сағалылыр. Мұйылғы тәрәхінге апшесінің корреспондент Наталия Бурцова тейірді. Ожун агросколота сама оборудованиелнан, манник вакуумный упаковкаларга бетин огороднахнан заготовкалара оран салата. Мата ана ожун остор школата жарактанар күйске эмтахоттарунан бу сертификатын бе агату мөгө үлелехмит уатта көрүн эмтахокка ыламмыт бүгүн эмие киллер дебит жондор хен тамагаты кыла ататылар бээлерин кыяктарынан интересте хоттулара. Он не виден турортон, а грашкула была бы на беге. Перешкольный участок был продукция, тен, картошка, тен, огород, тен, аген, был огово, кишки, имбит, кавачок, будут тен, кастовол, и каралар, закуска, лорам, не едет, не едет, не едет, а ты латы. Оттон Георгий Башарин Атнан, Слан Артосколата, Эми Отчей Арахан, а ты гата харда. Он у тебя, Тургенник Ситер Саланан, Итер Кустеран Кастерн, огород, тен, аген, уилин, выставка, агалбуттер, агар Хайсхан, Баскола, Тюртос Холоту, Тухан Улелир. Манна беге, ого, бастакы идени берер үлени буланнан ытабыт биги оголор бут агатуга моя первая профессия ден брайыгынан үрененнер кондитер сварщик идетин бағалан илилерген свидетельствалылар Дехускайдағы медицинский колледжи кытта доларынан тыгынча тұрсы сүр икки тыгынча хүр бағалақ танылалейбит онаманна младшая медицинская медсестра по уходу за больными ден эме свидетельство ылалдар. Букурдук улус агры хайскалагы школалары арас салан тутухан огону үлага итиге тыха хайсты батыгар сыгырыга белдетер огого бастыгы идени бериге күске үлелеллер. Наталия Бурцева, Анна Семенова, Саха телевидениеде Чурапчы. Үлелеғ жарықтақ болу жарапанқытығар сұнтарлығын ехіне ағатарелітілер сүйіз сүрбе вакансаны тұрырдылар. Сұнтар Цалит, Сұнтар Автодор, Кересте Ақтығы Айстатын кооперативін сәрге бюджет оны әрген тәрелітілері үлеғеттерген адиялар. Әржон өтті үгер қамнаста қалмас, неб, газ, сол есе кетігер талығар. Бей вакансия арылығы анал группа тәрелдебет, манна группа опсая ұлы сүйдіне 500 таққа кегенді. Манна вакансия күн айы ұлы ет бей тұра. Оны бұл кейінді көйлі бетер бұл группа Әлбәқ көмілі ақып қолы дәбегі әрінәбет, 6-5 күнігі бұл сұнталуға, анмастан, кабиеттілердің кәндеттен, үстіл ғын-янамарамыз, ошынай ярмақаны ұғытабыз. Мұчастағы соның мұтетен не келер берілер бүтін көтетімен, әтенге болың.